Ҫулсене обществӑлла юхӑмсем те ытларах тимлӗх уйӑрӗҫ. Раҫҫей халӑх фрончӗн Чӑваш Енри пӗрлешӗвӗ ҫак кунсенче Начар ҫулсен картти проектпа паллаштарчӗ. Ҫӗнӗлӗх республикӑра кӑна мар, ҫӗршыври мӗнпур регионта хута кайнӑ. Халӗ кашни шӑтӑк-путӑклӑ ҫул-йӗре телефонпа ӳкерсе тата адреса палӑртса ятарлӑ сайта ярса пама пултарать. Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. Ку проект ҫӗршывра уйӑх каялла хута кайнӑ. Унтанпа Халӑх фрончӗн штабне ҫынсем начар ҫул-йӗре сӑнлакан 1700 ытла ӳкерчӗк ярса панӑ. Ҫӗнӗлӗх халӗ пирӗн республикӑра та вӑй илет. Халӑх фрончӗн тата Гражданская инициатива пӗрлешӳ хастарӗсем тӗп хулари ҫул-йӗре хакларӗҫ. Пӗрремӗш чарӑну Иван Яковлев проспектӗнче пулчӗ. Кунти асфальт юрпа пӗрле ирӗлет тейӗн. Унта та кунта шӑтӑк-путӑк курӑнать. Хастарсем вӗсене ятарлӑ хатӗрсемпе виҫрӗҫ. Специалистсем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫул-йӗр япӑх пулнӑран тӗп хулара кӑна пӗлтӗр 109 авари пулнӑ. Республикӑра ҫак кӑтарту 500 патне ҫывхарать. Вӗсенче 67 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ, 600 ытла суранланнӑ. Федераци эксперчӗсем те республикӑри ҫулсене начар хаклаҫҫӗ. Раҫҫей халӑх фрончӗ шӑтӑк-путӑклӑ ҫулсене тупса палӑртма ҫӗршыв шайӗнче икӗ экспедици йӗркеленӗччӗ. Вӗсенчен пӗринче иртнӗ ҫул Раҫҫей 24 федераци каналӗ те хутшӑннӑччӗ. Шупашкарти ситуаци мӗнле каламалла, питӗ кӑткӑс. Дорожниксем пӗтӗм ҫулсемпе ӗлкӗрсе пыраймаҫҫӗ, мӗншӗн тесен япӑх урамсем, ямӑк участоксем питӗ нумай. Ҫавӑнпа та ҫулсене лайӑхлатма ямӑсем анчах мар, урам тӑршшӗпе ремонт тумалла. Эпир администрацине Россия халӑх фрончӗ урлӑ ҫырусем ҫырса тӑратпӑр. Реакци пур темелле, вӗсем пирӗн ыйтусене ответлесе тӑраҫҫӗ. Эпир кӑтартнӑ участоксене вӑхӑтран ремонтировать тӑваҫҫӗ. Чӑваш Енри ҫулсене юсама сахал мар укҫа-тенкӗ тӑккалаҫҫӗ. Кӑҫал, сӑмахран, ҫул-йӗр фончӗн хыснийӗ 5 миллиард тенкӗпе танлашать. Обществӑлла хастарсене ҫак укҫапа мӗнле усӑ курасси шухӑшлаттарать. Иртнӗ ҫулсенче тӗп хулари ҫулсене юсама ҫур миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Анчах та инспекторсене вӗсен пахалӑхӗ тивӗҫтермест. Строительсем нормӑсене пӑхӑнмаҫҫӗ, ҫавӑнпа асфальт хӑвӑрт арканать. Норма тӑрӑх асфальт ҫинчи шӑтӑк-путӑкӑн 15 сантиметр сарвакӑшӗнчен, 65 сантиметр тӑршшӗнчен тата 5 сантиметр тарӑнӑшӗнчен ытлашши пулмалла мар. Кунти кӑтарту вара чылай пысӑкрах. Пирӗн автомобильсем пире пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак урамра эрне каялла дорожниксемпе дорожниксем ремонт тума хатӗрленӗ пулнӑ. Вӗсем ҫиелти ҫиелти слойне хӑпӑтнӑ, анчах та ҫӗнӗ асфальт хуман. Калас пулать, ҫав вӑхӑтран уже эрне иртрӗ. Шупашкарӑн транспорт тытӑмне федераци программипе килӗшӳллӗн ҫӗнетмелле. Ҫак тӗллевпе кӑҫал кӑна 700 миллион тенкӗ уйӑрмалла. Пӗтӗмпе вара 2025-мӗш ҫулччен инвестицисен калӑпӑшӗ 7 миллиард тенке ҫитмелле. Раҫҫей халӑх фрончӗн хастарӗсем начар ҫулсен картти пулӑшӑва кирлӗ ҫӗре яма хистессе шанаҫҫӗ. Республикӑра пурӑнакансем вара япӑх ҫул сӑнӳкерчӗкне Дороги ОНФ.ру адреслӑ сайта ярса пама пултараҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Александр Яковлев.